Tini ruduwe great busang mongka. Madile gatito. Tise shesi ke ni se simsi hu. Yesu galoe. Yesu Christu galyanga dangna. Yadu iye. Ang me mari nu. Rosep nang. Dan si bui me pang. Ang ni shini mashazung shi dagap. Ang nu sanchepla se ta ke ni. Gong shang me iwe sang dambua. Ang chempe yoset nu. Deng man sang i nu. Ang sang shira cha ma ma yurat. Mayangi ang sang galam tatan longoy. Wedu ini gu. Ang iyari dang dadamo ke. Ku kang pe ang dazalti gu nu. Yip nang ta ang sang. Tatan si nu yadu aloe. Davi pli pla Yosef na sang atan si sa me mari nu na chme wa shi lam long dang me de tit si ni pawa lam wa ni angong ta samri rio long nu chan che pla se ta ke ni ye ang inu ang se ti pe ka dao ang bung nu na I Yesu wa thu ra khadu I wa ni ang dasi seri sang ang ma mara ke ni chang lam pe nu ang iye aloe yari sang be iya nga we nu kang pe I kata tu shu pe ta ke ni chinya nga kha de khmo we iye we kha nu e yang nu chimyo re ajin ti me nu gong sha mu I long nu ang se ti pe gal da o ang bung nu Emmanuel thu long o wa we kha nu grai nang ma nang ale wa kha I dini grade bu sang khai thalon nung we sang bi sang gra ila isman nang